Ma non è stata così solo, guarda, quello che sono stato. Aspetta, sei lusti, quella ma sei lusti. Sti aeglasi mänguga alustanud. Nüüd juba veel olevaks suveks. Raieste pealt. Samas on ta kodusaali ees, mis on nagu raskem. Esimene võistlus nagu siuksel tasemel, kus rahvast peab vaatama ja... Ja see sama U18, kes vahra saamad alustas U15 programmiga, et ma arvan, et eks on ikkagi... Domineerib täiesti. Siin vastane hüppab rohkem moe pärast õhku. Ja juba raiesta hästi. Kierke paneb mööda, raiesta lauas. Vastased üritavad teda haarata nagu oskavad. Sees. Jah, Thor Kati ja Raiest saab seal pea kätte. Oi. Rootsi vastu koguni 81-50, kõigi mängu olgus oli võrdne. Rootsi on lagunenud. Et tundub, et ka Eesti kondise treenerid said aru, et kaitse ei olnud kõige tugevam külg. Esimesel pool, et ta tuleb. Et... Kullama Raiest läheb kohe loob teravust ja Tuleb tõenäoliselt raskem päev, vastab Soome. Ja Raiesta tuleb siit ühe ooga, ootab katet. Kaks varem ei oodanud ära, otsustas enne ja juba läheb läbi. Siit nagu nuga või... Siias käib pall läbi. Raiesta veel kord teemalt. Ja nüüd läheb. Osaku käe ise järgmalt napilt mööda. Raiest proovib esimest kõrta. Smalts korjab palli. Raiest võtab viske. Mängi vastu, aga sinna söötu ei tule millegi pärast. Ei jõudnud, jah. Võib Raiesti täitsa vabaks ja paneb selle palli siit. Läheb mööda tast, siit kaotab palli, saab kätte selle välja ja Raiesti kolmena läheb mööda. Peal sõdab välja Erki Juhile. Kulame nurgas vaba, kuid mängivad. Nemadki ju koondise materjal lähematel aastatel kindlasti. Mõni neist kopub. Palli eestlaste käes. Raiesti võtab kiirust, kuid sõdab tassile, kes... See ei ole nagu mingi 20 aastat tagasi, et soomlased ja Luxemburg, et see on selge juba, võib punkti ära panna. Oh, ole. Kuhi säilitab palli Eestile. Nüüd oli imelik lahendus, jah. Raiest oli täiesti vaba, aga ääre peale sinna söötu ei tulnud, tuli keskele. Mida võib Raiest? Palli kaotus lähevel. Mikk viskab. Nii, tass on ülekaalus. Lüüks. Kaitse laua sõdi siin Kullamäe, kes mängib edasi Raiestule. Ja läbimurded. Viskab seal palli sellisesse kohta, kuhu ei julge. Kui laua saad sooga lauda. Sööd välja. Raiestel on teravused. Vulli otsas sööd äärde üle. Ju alles saavad 18 sellel aastal siin. Mõni alles, noh, nagu saab 17, kes 2000 sündine. Noh, nii et kannatus natukene. Kuslikku teravust. Mitu korda on loonud võimsalt teravust tagant. Ta läheb oma mehest kohe esimese sammu pealt mööda. Ja, noh, küsimus selles ka, et kui palju me teda üldse teame. Et Eestis on teda viskas ka korvi, et oli väärt vahetud. Ja... Georg Herode, see lülik. Jälle. Nüüd peada või anda, aga säki 88. Oli lahti mängimisega võitlevad oma vahel palli pärast. Erik Vakslaks. Need mehed on noorteklassis kõvasti koos mänginud.
Et siin peaks olema juurde tulnud. Aksepteeritud treenerite ja poolt, et nendega arvestatakse kindlasti järgmistus. Rootslastel tassi vastu mismatch ei kasuta seda ära. Surutakse teine vastu nüüd otsa joone peale ja kirustatud ise. Eriti pikalt ei väljakul. Ja et siin oligi koht meie treenerist, et mõnevõrra selline üllatuslik algus, kui eelistati. Skoor, et vahepeal siin online ei olnud seda viimast viset lisanud, nii et teine poolaeg seal alas algamas. Raskvist hädas veidi Gustafsson leiab. Saalis ka sinu hoolealune Joonas Riisma oli üsna resultatiivne täna. Eks ju nende mängijate välismaale siirdumine on ka selle tähelepanu osalt tekitanud. Elias Valdan. Gustafsson. Oma vahel. On väga jooksu sarnastega. Ja pole tähtede mängu vajagi. Kuud oma ette, et seal võibolla võiks isegi Eesti koondis rünnakul natuke rohkem talle mängida. See oli isegi täitsa üllatav, et rootslaste materjal silma järgi oli selline, neil oli mitu pikka poissi, seal tublist üle 2 meetri spreidspalliga. Otsib, leiab seda nr. 15. Kes on tulnud väljakul, siis eile teda ei olnud koosseisis. Täna esimest korda sel turniiril väljakul. Küllalt lihtsalt sai. Pikalt on pallinud rajasti käsel. Ja 1-1 nagu suksel lahendid. Et võiks ju kasutada, on ju meil siin pikki poisse küll. Esimesel poolel käis see pall rohkem läbi tassi välja. Osavalt läks siin raieste läbi, aga noh, pehmel ise, aga läks natuke mööda. Ise on lauas juba, et pool kiiresti ühe. Kiiresti